Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa da·algipa video-na, da·alni video-de iarangko sing·atgipa nigipa anga. Anga dakdam iamo. Ricky Bandini golpoko agangipa mandeko mesokatbo. Bara banoni sawa ong·achim, uako aganna, aganranigimin da·alde aniko aganna dakdamengane. Dakemina sakantikon rimchaksoenga ia video-na. Na·song gital ong·engchimode video-ko like ka·bo, channel-ko like ka·bo, subscribe ka·bo, ia all-ko sikdepbo, aro like ka·bo, share ka·bo mo. An·ching da·o joljol video-na anggen. Dakemina sawachim iko agangipara, aro baniko iko upload ka·engachim mo, anga iko publish ka·enga, anga upload ka·enga mo. Dakemina anga publish ka·anigimin, angon ong·aia mo agatanide mo. Dakemina anga agatgen sawa aganachim, banoni mandechim, mai dakgipachim, aro saniko man·engachim mo. Dakemina skanggipade ian. Da·o an·ching topic-ona ibana nokmo. Angade agangipakode ma·sijane. Ian skanggipada agatengjokani sawa aganachim, banoni mandechim, angade ma·sija. Indiba angni ripengtang donga. Bini channel-ko na·song nikgen, ia, mo. Anan Momin donga, mo ia bini channel donga. Biasa publish ka·a mo. Ia first-gipade biasa ia video-rangko man·a. Banikon man·a ia voice-rangko ma·sija angadene. Biasa man·emingna, ja·mande bia an·tang bini phone-o edit ka·na gita man·ja mo. Ja·mande angna bia ua kattarangko angko edit ka·na gita on·tokaha biade. Uni ja·mande anga ua kattarangko edit ka·e ja·mande an·tangba knae knaena, ja·mande ga·sue nikaha aro golporangba ga·suaha. Unigimin ja·mande anga bichi sing·srangaha, dakode angaba, eba tongkani dakemina ka·boma ine sing·jokmo, ja·mande biaba ka·ba ine aganjokmo. Unigiminsa angade, bini permission on·anigiminsa, ba bini ka·giminrangkoba download ka·pilemina angade, tongkani tarimina angade, publish ka·skaha, upload ka·skaha ine angadene. Angade biasa ma·signok, biaba angna bini aganani gitade, angaba ma·sija, angni ripengsa angna bon·a. Ia katta gimikko share ka·a angna. Nina agantenga biaba. Biaba ma·sijakone. Naime dake ma·sina sikengchimode bini channel-chi angna comment ka·bo. Bian na·songna explain ka·atnaba, talatnaba dongane. Angade man·jawa, angade ma·sija. Bini on·akosa angade download ka·skaemna, aro bini share ka·atakosa angade, binaba edit ka·am, an·tangnaba edit ka·a dakemna angade, an·tangoba publish ka·enga, binaba on·atenga, edit ka·emna, dakenga angade nemo. Biasa bani kattako man·enga, angchi on·atenga, angade edit ka·atenga, uan ong·jok angade, aro publish ka·enga angade, iasan mo angni kamde. Angade ma·sija, banonichim iade, banoni a·bachengba, sawa agana, badia songoni mo, indiba skangrango anga upload ka·mitingo, a·bachengmitingo, comment-rangko nikani gitade, chingni songnide, ia mandera, da·ode, dongjaha, ingipa knaenga, indiba name proof ong·ja mo, nikimna anga ua mandeni comment-ko anga reply ka·piloba, biana reply ka·pilja, anga miste backup ka·na gita, ua mandeko ma·sina gita anga try ka·achim, mainoba ua comment-o na·iangemingna aganata ong·ode, maiba ong·ode, ja·mande bini contact-ko man·aha ong·ode, bini through iangemingna, mandeko nina gita man·genchimo. Indiba ua bia comment reply ka·jaha uni a·sel man·piljahamo. Dakemna ian ong·aijok video-de angni agatanide iasan ong·aia. An·tangni ma·sijanigimin mo, ma·sia ong·ode angan mandeko mesokatgenchim, ia dakgipa songni, ian dakgipa mande, dakgipa mahari, dakgipa ninimna, anga aganna gita man·genchimne. Indiba anga an·tang ma·sijanigimin, maidake an·tangko ma·sia gita rikemingna, dakgipa songni mande, ia mande ine aganchakatgenmo. Iasan mo, dakemna. Mitela na·songni video-ko nianganina namnikgenchimode like, share, subscribe ka·e donangbo, an·ching re·baenggipa video niangskanamo. Jai Hind, tab tak ke liye.